Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, kaso kang dengue sa Naga, 74% ang ibinaba kumpara kang nakalis na taon. Groundbreaking ceremony para sa itutugdok na bagong building kang Bureau of Internal Revenue District Office Naga, ginibo ka sa bagong aga. DepEd Naga andam na sa pag-implementar ka National Summer Learning Camp and Remedial Class. SUV sinalpok nin bus duman sa Was Albay, duwa ang pinagbawian nin buhay. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapaghatod, Bareta. Bureau of Internal Revenue Naga magkakaigwanan nin bagong opisina. Groundbreaking ceremony ginibukan sa bagong aga. Uyaman report ni Melvin Machado. Presente ang mga opisyalis ng Bureau of Internal Revenue Regional Office sa pamamayo ni OIC Regional Director Attorney VC Cadangen, mga opisyalis ng Revenue District Office 65, asin dating namamayo kaini na si Mr. Dennis Floresa, nangunya niya o na sa RDO 53B sa siyudad kang Muntinlupa sa groundbreaking ceremony kang itutugdok na 2-story building kang BIR Naga sa paikang sarong pribadong korporasyon. Susuk kay Attorney VC Cadangen na didipisilan sida na makahanap nin pondo para sa pagpapatugdok nin sa diring building. Nagkaigwaman kuta ka ito nin pondo. Alagad, nahugot durante kang pandemya kung kaya sobrang sedang pasasalamat sa pribadong korporasyon na yung mapatugdok para sa sainda nin edipisyo na mayong karibay. Yung nangyari dito is walang kapalit. Talagang magko-construct sila ng building and ipapagamit nila yon sa BIR for a certain period of time. Ang usapan is sa ngayon is walang limit. Hindi kaya kinakantsawan nga namin sila na wala naman palang limit, so bakit hindi nyo na lang i-donate. So ang sabi nila is pag-iisipan daw. Para sa dating pamayuman kang RDO 65 na si Mr. Dennis Floresa, nangunyan iyon ang namamayo sa RDO 53B sa siyudad kang Muntinlupa. Iyon na subutin niyang kasimbagan sa nagdadakol na parabaya din buhay sa siyudad. Ma-diffuse yung at saka isa pa. We have a growing number of taxpayers and the personnel that is housed in the building. So we need a larger space and parking area, no? And parking area to accommodate all of these things. Bihira man subot na may pribadong opisina na nagdudo na rin lote sa BIR. Kadaklan hali subot sa mga lokal na gobyerno, kaya kakaiba ini sa siyudad kang Naga. It's very unique kasi bihira yung private entities na nagdo-donate talaga ng paggamit ng kanilang mga properties. Usually mga LGUs ang nagbibigay ng property, ng lupa na patatayuan ng BIR. Pero medyo nahirapan kami, buti na lang may private entity na willing na magpagamit ng kanilang property. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, 1.5 billion pesos ang inisyal na sobra sa nakolektang buwis ngunyan kan Bureau of Internal Revenue Bicol. Susog ki OIC Regional Director Attorney VC Cadangen, naglalawom sinda na malalampasan paninda ang target collection kan BIR Bicol ngunyan na taon. Yes, it's about 1.5 billion. Yung target natin is it's temporary lang kasi ang sabi sa amin, since maganda yung nagiging mag-i-increase sila. Actually, hindi pa in-announce but the target for the entire BIR will be increased by, ang sabi is about 40 billion. And ang share ng Bicol region doon, if our computation is correct, it's about 300 million. So mag-i-increase yung goal namin. Although hindi pa kasi ina-allocate and hindi pa ina-announce. But yun yung informal na directive sa amin that we should anticipate na yung goal namin for this year will be increased. Padagos sa mga Bareta, insidente nin dengue sa syudad ni Naga, naghuros nin 74% kumpara ka nakalihis na taon 2022. Uyang sa kuyang report.
Si 34% subuot ang ibinaba kan kaso kan dengue sa syudad ni Naga pon Enero sa Hulyo ngunya na taon kumpara kan parehong peryodo kan nakaaging taon 2022. Basado iyan sa datos kan Naga City Epidemiology and Disease Surveillance Unit na nakalista ning 36 ngunya na taon kumpara sa 142 na nailista kan taon 2022. Sigun kay Dr. Ronel Mojero, Medical Officer kan Naga City Epidemiology and Disease Surveillance Unit, ang nahihiling niyang rason sa pagbabakan kaso iyo ang dagos-dagos na mga proyekto katakod kaini. Sa tabang, since na ibababa ta ang programa kan Department of Health sa Barabarangay, so mas nahihiling tan mas intensified ang advocacy towards dengue prevention. Mientras tanto, mayo man subuot epekto ang El Nino sa pagbaba kan mga kaso kan dengue. Kung El Nino ang pag-uulayan ta, ano? So, the iman kasi, ang pagbabago ng weather, actually, nakaka-trigger siya sa pagkakaigwa ng dengue. Kami bilang sarong mga doktor, ina-advocacy yami pa rin na ini sarong tropical disease. So, tropical disease siya, ibig sabihin sa Pilipinas, yaon na siya all the time. So, all year round, pwede kita magkaigo ng dengue. Para sa GNN TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, liwat man na nagpagirumdom si Dr. Ronel Mojero sa publiko kan mga dapat nagibuhon kung paano makakalikay sa helang na dengue. So, we still consider the 5S as the, yun yung corner or core values kumbaga garaarke na towards prevention of dengue. So yaon magirara dyan si search and destroy kung saan hinahalik ta si pwedeng pamugaran ka itong mga lamok, si mga imbak na tubig, inuula ta ito, si mga gulong na pwedeng ipangitlogan ka mga dengue. Ano pa sunod dyan is use of self-protective measures. So intensifying the advocacy, yung parang gumamit tayo ng mga mosquito repellent, gumamit tayo ng kulambo para at least ma-prevent ang yung pagkagat ng lamok na nagdadala ng dengue. Also, yaon dyan si use of self-protective measures nga na inaapunta. Pantulo dyan is seek early consultation. Pag sinabi tang seek early consultation, once kamo po nakamati ng mga kahilangan, ina-advocacy yami na dapat kamo magduman sa pinakarading health center or sa mga CHO or hospitals. Ini po para mas ma-categorize ta ang hilang sa madaling paagi. And then, data na pasiparaon ang mga namamati sa hawak-hawak. Number 4 po dyan is yung say yes to fogging. So, pag sinabi ta kasing fogging, hinahali ta si area kung saan may mga lamok. So, iyan pwede tang gibuhon as part of dengue prevention. And then, lastly po dyan is sustained hydration. Duman sa sustained hydration po, ang advokasya ta kaya dyan is kung igwang kahilangan, dapat na madahydrate. National Irrigation Administration nagsisilibrar ngunyan kan sa indang 60th anniversary. Uya man sa kuyang report. Pinuunan sa sarong Santa Misa ang selebrasyon kan 60th anniversary kan National Irrigation Administration digdi sa siyudad ning Naga na pinartisiparan kan mga probinsya sa bilog na rehiyong Bicol. Sinundan ang Santa Misa din man lain-lain pang aktibidad. Sa ngunyan po nagkaigwa kita ning Holy Mass, then after that igwa po ning short parade digdi man lang ani talaga siya sa gaganapon sa laog kang regional office compound. Then nag-set up din kita ning mga booth para duman sa mga bawat probinsya na kung igwasin daning mga i-display duman like si mga otop ninda kasi last year pinagibumi na po siya na si mga products ninda pinagdara ninda digdi, then si mga yaon man lang din digdi si mga naging buyers ninda. Tapos igwaning mga fun games ang NIA Employees Association of the Philippines po sa paagi po ni ang president po kaya kang National Council actually hali digdi din sa Bicol si Sir Edu ang dati pong public relations officer din kang NIA. So ang pinag-prepare mi po is magkakaigwaning garo habulang baboy, tulong biik ang po duman sa mga empleyado, and kung si Isay po ang makakakuha ka to siya ang iuuli niya na to si Urig-Urig. Tapos after po kayan at siya na hapon
hihilingon man po si mga talents kang mga niyans. Tinapos ang selebrasyon ngunyan aldaw sa sarong awarding ceremony. Bago subuot ang selebrasyon digdi sa Bicol, nainot naman ang anniversary celebration sa NIA Central Office na ginibo sa laog kang sarong simana. Actually po, last June 16 onwards, week-long celebration siya na pinagganap po sa NIA Central Office. Nationwide, gabos na mga offices from different regions, nagduman po sa Central Office para sa celebration. So, kadakol po duman na pinagpreparar ang Central Office na mga activities na pinagdaluhan man po kang bawat region. So, sigabo sa mga regional managers and sa mga selected na mga employees were there to celebrate. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, National Prisaa 2023 formalmente nang pinagpunan kan suudma. Hali sa Zamboanga City, aramunta ang kumpletong detalye sa report ni Junior Correspondent Jamaica Angeles. Yes, Mark, formal na binuksan ang National Prisaa 2023 kan suudma. Huwebes, July 13 sa Joaquin F. Enriquez Memorial Sports Complex, digdi sa Baliwasan, Zamboanga City. Pinuknan ini sa paagi kan banal na misa, parade, hoisting of Prisaa regional flags and Prisaa national flag, as in inisunundan kan pinakahalat na lighting of torch, oath of sportsmanship kan lampas 6,000 na mga atleta, mga coaches, maging technical officials. Mainit man na sinabat kan City Mayor as in ang chairman kan organizing committee kan Prisaa National Games 2023 nas Honorable John M. Dalipe ang gabos na delegasyon hali sa bilog na Pilipinas. Asin sinundan kan mensahe ng inspirasyon kan aktibong congressman kan District 1, Honorable Kimmer Aiden Olaso. To all the athletes, coaches, and officials and supporters, I extend my heartfelt congratulations and gratitude. Miles de gracias con ustedes todo. Your dedication and hard work have brought us to this momentous occasion. Let us embrace the spirit of healthy competition, camaraderie, and fair play throughout these games. Together, let us witness the power of sports to unite, inspire, and shape the future of our beloved nation. Muchas gracias and mabuhay. Embrace the camaraderie among fellow athletes, as they are not just competitors, but potential lifelong friends who will support you throughout your journey. Use this experience to foster a sense of unity, strength, and inspiration that will continue to drive you towards the greater heights. Believe in yourself and let the spirit of Prisaa ignite a fire within you. Let it remind you that you're not only competing for personal victories, but also for the honor of your institution, communities, and the Filipino youth on the whole country. Tinapos ang presteryosong event na ini sa engrandeng fireworks display. Nangibabaw man ang kaugmahan as in spirit of unity sa mga events na ini, alagad matipananggad ang puso kan kada atletang gustong mag-uli ng medalya. Hali sa Zamboanga City para sa National Prisaa 2023, Jamaica Angeles, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, SUV na banggaan bus sa Uwas Albay, Dua, Gadan. Yan nasin iba pang mga bareta sa pagbuwalta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours.
Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang go bag. Ang isang go bag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools, tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Want to build a bright future? Now is the perfect time. The Mariners Polytechnic Colleges Incorporated will surely make your dreams into a reality. Ahoy! And be one of us. Be part of the biggest private maritime institution that leads you to be globally competitive. Choose Mariners. Be one of us. Choose Mariners. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, Feria de Camarines featuring Posturiosa Fashion Show ginibo ka nakalihes na Miyerkules. Uyang sa Kuyang Report. Good evening, everyone. Welcome to the Avenue Convention Plaza. Pag-abot sa fashion, tunay mananggad na day nagpapahuri ang mga Bicolano. As indigdi sa probinsya nin Camarines Sur, mahihiling na daima nagpapahuri sa pagibunin mga dekalibreng bado an sa tuyang mga local designers. Iyan ang napatunayan sa Feria de Camarines featuring Posturiosa Fashion Show na tigkondusir ka nakaaging Miyerkules na Banggi, Hulyo 12. Magagayo na cocktail dresses, gowns asin Filipinianas na tinahi kan mga designers gamit ang hinabol fabrics gikan sa buhi. Antig model kan mga bistadong personalidad. Tonight is a celebration of ingenuity of our local artisans. We will all witness through a fashion show a clothing line made of hinabol, or better yet, in the mud. A woven fabric made by women of Buhi, Camarines Sur, and collaborated by women, by the three local brilliant designers. Bago ang nasabing fashion show, ginibo man ang launching kan Posturiosa Trade Fair sa Robinson's Place, Naga kung saan 28 exhibitors ang nagpartisipar. Pira lang sa mahihiling duman iyo ang mga gowns, kopya, bracelets asin iba pang wearable products. Saro sa mga exhibitors iyo si Mercy N. Ibarlin na dakol na beses naman subuot na kaayon sa trade fairs kan DTI Camarines Sur.
Ninhuli subot sa tabang na naitatao kaini sa inda. Gibo subotan sa indang mga produkto sa buhi gamit ang recycled materials. Ano po ito, mga cotton po yung mga recycled na po sa pabrika na hindi na nila ginagamit pagkatapos inahalo po namin. Ang reverse po sa buhi, mga 200 na po kami. Tulong-tulong po pag halimbawa may order, tulong-tulong po kami gumagawa po. Sinilitan po kami kayo namin na bumili ng mga product po namin galing sa buhi. Madurar ang Feria de Camarines featuring posturyo sa trade fair sa Good sa Domingo, Hulyo 16. Para sa GNN TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Sa iba pang bareta, natapos na kang July 12 ang inot na batch kan Summer Employment for Enrollment of SEFI program na nagpuon kang June 13 na may 342 na estudyante na nagtrabaho sa manlain-lain opisina kan lokal na gobyerno kan siyudad ning Naga. Susog ki Mr. Roderick Reforzado, acting head kan Metro Peso, nagpuon naman ang second batch kan Summer Program for Enrollment of Student as in SEFI kan July 12 na matapos man sa Agosto 8. So si first batch kang SEFE, sinda 342. Nagtrabaho sinda, si pagtrabaho ninda kan June 13. June 13. And natapos sinda kang July 11. And then, si second batch sinda, kasabay na kaitong SPES. So, may natada pang 135 na SPES plus 300. Nagpuon sinda actually kang July 12. And matatapos naman sinda August 8. Sa iba pang bareta, DepEd Naga siniguro na andam na sinda sa pag-implementar ka National Summer Learning Camps as in remedial class. Aramo na detalye sa sakuyang report. Inasigurar kan Department of Education Naga na andam na sinda sa gigibuhon na National Summer Learning Camps as in remedial classes sa papaabuto na Hulyo 24 sagkud Agosto 25 ngunya na taon. Parte subuot ang nasabing programa sa matatag agenda kan DepEd na obhetong matauwanin asistensya ang mga estudyante na biyong naapektaran kan pandemya. Sa ipinaapod na press conference ngunya na aldaw kan DepEd Naga, sinabi ni DepEd Naga Schools Division Superintendent Susan Collano na sa ngunyan iguana ni 952 na mga estudyanteng lalaki as in 899 na estudyanteng babae o may suma total na 1,851 na estudyanteng hali sa grade 7 sa good grade 8. Nababanga sa intervention camp, consolidation camp as in enhancement and national summer learning camps. Igwaman in remedial class as in advanced class para sa grade 1 sa good grade 3. Voluntary man subuot ang programa para sa mga estudyante, siring man para sa mga maestra. Inaako pa po yan na ang teacher perming may estado sa iyang well-being. Kaya nga po sabi may kasubago dahil phase 1 ini ang implementation and maybe receive with siguro pessimism, aron kaya may mga rason kita. Tama po yan. Mga teacher ta kay po hindi magingalo. Kaya nga po voluntary mo yan ang sa tuyang although ini-encourage yung 12 schools na magkaiwan ng pioneering classes. Para sa GNN TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Sa satuyang police report, dead on arrival sa ospital ang driver kan SUV asin saro kaining pasahero na pinagtutubudang nalamos matapos na mahulog sa creek sa gilid kan tinampukan makabanggaan kaini ang sarong bus na hali sa Metro Manila. Pasiring sa syudad kang Legazpi kan subagong amay na pagkaaga. Susog sa report, nag-overtake subuot ang bus sa sarong trailer truck sa kalabaan kan Maharlika Highway sa barangay Ilaor Sur, Uwas Albay. Asing aksidente kaining nabanggaan ang kasabatan na SUV. Yaon ngunyan sa kustodiya kan Uwas Municipal Police Station ang driver kan bus na pinagbistong si Vicente La Chica kan Sitio Carpiohan, Santiago General Trias, Cavite. Sa iba pang bareta,
College of Computer Studies padagos ang pag-ako nin mga bagong enrollees para sa masunod na school year. Ang detalye sa report ni junior correspondent Kyla Casulia. Sa paabot o nakralasihan ngunya na Agosto, handa na ang College of Computer Studies sa mga future IT students na malawag sa saindang departamento. Susuki din ana Loretta Romulo, 27 ang mga bagong graduar na estudyante hali sa saindang departamento. Nagtatauman ang CCS ng duwang kurso, iuan Computer Science as in Information System. 27 sila lahat. 14 sa Computer Science, tapos 13 sa Information Systems. We offer two academic programs, BS Computer Science and BS Information Systems. Basically, ang difference ng dalawa is one is focused on systems development or software development, and the other one is focused on business process, application of IT solutions in the business process. Sigun sa iya, dakol na oportunidad ang nagahalat sa luwas sa gabos na makuanin kurso na Computer Science as in Information System. May mga working student kasi ako. So, I think 3 or 4 are working students. And then, before graduation, 8 yung na-absorb sa isang company. And then, so ilan na yun? Nasa 12. So, halos kalahati na yung employed, 50% na agad. And some are waiting for interview calls. So, medyo maganda yung turnout for this school year. Maugmama na pigheras ni Dean Ana ang achievements kan mga estudyante sa CCS. In the last 2 years that I was Dean, we were able to increase the passers for the IT passport examination. It's actually an ASEAN accredited IT certification exam. So, this year we were able to have 6. Yung isa third year, yung 5 graduates na nakapasa sa IT passport. And then, yung nag-graduate, 10 ang Certified Data Science Associate. And then, may mga hinihintay pa akong results para dun sa Korean IT exam. I hope you would find time po sa mga newly grad, mga senior high school students to enroll at Naga College Foundation. We're offering BS Computer Science and BS Information Systems as our academic program. And masaya pong mag-aral sa NCF. Join us as we leap into the future. Be a tiger now. Para sa GNN TV 48 Naga, Kyla Casulia, Newsbreak. Padagos sa mga bareta, junior basketball team kan Bicol nakasungkit tulos nin enot na kapangganahan sa primerong aldaw kan National Prisa at 2023 sa Zamboanga. Hali sa Zamboanga City, aramon ta ang detalye sa report ni Christine Reyes. Yes, Miss Antoinette, yaon kita igdingunyan sa Zamboanga Peninsula Polytechnic State University kung saan ginaganap ang iba pang sports event sa nagpapadagos sa National Prisa 2023. Sa enot na aldaw nga ni kang mga kawat, nagpailing na ng tibay ang mga atleta kang Naga College Foundation. Nakuha kang juniors basketball ang sa indang enot na kapangganahan sa score na 58-97 kontra sa mga atleta kang BARMM. Sigun kay Coach Brian Ayo, assistant coach kang juniors basketball, depensa asin magayon na execution kang kawat ang nakapagana sa inda. We're very glad sa performance ng mga players. Napakaganda nung execution namin, napakaganda yung defense namin, and we hope sa mga darating na games we will perform better than before. We need to be aggressive more sa defense and we need to communicate well and we need to play as a team. Sa Rooman, si Paul Sanggalang sa mga nag-step up as nagtaon ng dakol na scores sa kupunan. Nagpasalamat man siya sa NCF community sa saindang suporta. Masaya po, nakakaginhawa sa pakiramdam. Maraming salamat po sa suporta. Nangga naman ang Bicol Beach Volleyball Team sa hampangan kang UNC as in Region 1 na tinapos sa duwang set 21-19 as in 21-14. Mantang nakakuha man ng bronze medal si Alnessi Amaro kang Bicol Swimming Team sa 200-meter butterfly category. Sa kawat man, kang Bicol Chess Team nakakuha ng 2 gana ang girls team sa round 1 as in 3 gana ang nakuha kang boys team. Mientras tanto, nagpapadagos man ang mga kawat kang iba pang sports events, araw kang karate do, volleyball men, swimming, as in iba pang sports.
Haliig di sa Zamboanga City para sa National PISA 2023. Christine Reyes, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang Samoyang official Facebook fan page GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.